Hér fer á eftir kynning á forritinu FreeMind sem ókeypis og opin hugbúnaður sérstaklega ætlaður til að búa til hugarkort. Hugarkort eru ein leið til þess að setja hugmyndir og hugmyndavinnu fram á myndrænan hátt með einhvers konar vensla mynd og hugarkort nýtast ágætlega bæði í námstækni til þess að setja niður á blað ykkur flókin fyrirbæri og eins við ýmis konar hugmyndavinnu bæði fyrir einstaklinga og líka fyrir hópa til að vinna saman. Mörg tölvuforrit hafa komið fram á síðustu árum sem henta ágætlega til þess að smíða hugarkort og eitt af þeim þekktari er Mind Manager en hér verður kynnt forritið FreeMind sem ókeypis og hver sem getur hlaðið niður. Þegar þú hefur lokið við að búa til hugarkort í forritins og FreeMind, þá getur þú vista það inn í forritinu sjálfu og haldið áfram að vinna með það setna. En þú getur líka í flestum tilfellum tekið út úr forritinu með export sem vefsíðu ef að það eru tenglar í hugarkortinu eða þú getur líka tekið það út sem mynd. Og ég ætla að gera ráð fyrir að ég sé í hugmyndavinnu, ég ætla að gera net námsefni fálkan og ég ætla að byrja á að skrifa hérna inn, bara fálki. Og það sem ég geri svo er að ég ætla að ýta á insert á hnappaborði tölvunar. Og þar sker ég undirkaflana sem að ég ætla, ég er bara í hugmyndavinnu að láta mig detta í hug hvað ég ætla að skrifa í net námsefninu og ég ætla að hafa lýsingu á fuglunum og þar undir ætla ég að hafa ykkur undirkafla og þá ít ég aftur á insert og ég ætla að hafa undirkafla það sem eru myndir af fuglunum og síðan ætla ég að hafa annan undirkafla undir lýsingu og þá ít ég á endir á lyklaborðinu og það kaflum flug hæfileika. Nú bakka ég tilbaka og ýti þá á vinstri örina og ýti þar á endir á lyklaborðinu til þess að komast niður og hafa kafla á sama stíg og lýsing og þar ætla ég að hafa kafla heimkynni fuglsins. Og ég ýti á enter á lyklaborðinu og aftur á enter og þar ætla ég að hafa kafla varp og undir varpi að þá ætla ég að hafa þrjá undirkafla og þá ýti ég á insert á lyklaborðinu til þess að fá þá undirkafla og ég ætla að hafa kafla hreiður og ég ýti á enter á lyklaborðinu og aftur á enter og þá ætla ég að hafa kafla egg fuglsins og ég ýti á enter og aftur á enter og ég ætla að hafa kafla unga og ég ýti á enter og nú bakka ég tilbaka og ýti þar á enter til þess að fá sama stíginn og ég fer tilbaka með og þar ætla ég að hafa kafla fæða og þar ætla ég að hafa tvo undirkafla og þá ýti ég á insert og ég ætla að hafa kafla rjúpu og undir því þá ætla ég að hafa tvo undirkafla og þá ýti ég aftur og insert og ég ætla að hafa kafla stofnstærð og ég ætla að hafa kafla líka fæðukeðju og síðan nota ég vinstri örina og fyrir tilbaka og ég ætla að hafa kafla á þessu stigi þá ýti ég á enter á lyklaborðinu og sama stigi á rjúpa þar sem að fjallar læmingja og síðan fer ég aftur tilbaka á með vinstri örinni og þar ætla ég að hafa enn eitt kafla og hann á að fjalla fálkaveiðar og síðan seinasta kaflan ég ætla að hafa kafla friðun og stopp
stærð. Nú, ég get alltaf hvena sem ég vil, þá get ég ít á Escape knappinu á lyklaborðinu og þá fer ég aftur á miðjuna. Og get bætt þá við þar ef ég komin eitthvað mjög langt í tríður orðið mjög stórt hjá mér. Og þar ætla ég ít á Insert núna, Insert knappinu á lyklaborðinu og þar ætla ég að setja nokkra kafli viðbót. Ég ætla að hafa kafla spurningar þegar ég búin að setja þetta námsefni þá ætla ég að hafa spurningar og síðan ætla ég að hafa lesefni bækur og finna einhverja bækur sem ég get vísað nemendum á sem ekki á tölvunni ég ætla að hafa listi við það, lesefni og heimildir já, ég ætla að hafa heimildaskrá líka Og þá ég nokkuð tilbúin með þetta og taki eftir að ég get alltaf, ef ég smelli hérna á, þá loka ég því sem að hérna falið þarna undir og svo smelli ég það aftur og þá opnast það. Og það sem ég ætla að sína ykkur viðbót hvernig við getum sett inn myndir. Og gera ráð fyrir að ég ætla að senda inn myndir hérna fyrir neðan heimildaskrána eina mynd af fálka eða rjúpu að þá verði ég í fyrsta lagi þá verði ég að vista þetta þá það Ctrl S fálki 2 og þá fyrir ég á staðina sem ég ætla að setja myndina og held niður alltakkanum og ít á K og síðan finn ég myndina og ít á Open þá eru komið þar inn og segjum að ég ætla að hafa mynd hérna af hreiðri og þá býð ég til fyrst svona eitt punkt eða hnút til að setja myndina held svo niður alltakanum og ít á K og finn myndina og ég ætla að hafa bara svona litla myndir og segjum að ég ætla að hafa mynd líka hérna rjúpu að þá það Því ég til stað bara með ít og enter fyrir myndina og ég held niður allt og ít á K og finn myndina.